Emang iya, udah dibilang ini tuh dimakan pakai apa aja enak. Ini tuh dimakan pakai nasi putih aja juga udah enak sih. Tapi kalian mau mukbang ya? Mau mukbang, mau mukbang. Oke, Sager kasih mukbang tipis-tipis ya. Nih, orang Indonesia namanya belum makan kalau nggak pakai apa? Iya. Kalau nggak pakai sambal. Ini tuh sambal yang rasanya ngangenin, mau dimakan berapa kali pun gak akan bosan. Iya, sambal bibit cumi grill ya. Ini tuh bukan sekedar sambal balado biasa, Gekers. Bumbunya tuh kerasa banget, meresap sampai ke dalam cumi-cuminya. Terus yang paling nyenengin itu cuminya melimpah, makanya bisa jadi varian best seller. Udah paham? Udah paham? Udah paham? Check out sekarang juga. Lanjut dulu.